Mal kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn rɛy ruacdan banɛ liŋ. Dee jiök ɛn ɣöö nyuakä jɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe kä Nuɔr Online TV kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ lɛr mi ca lar rɛy wi̱c kä South Sudan ɛn walɛ, ci buɔ̱n duŋ South Sudan ɛn ci wä ŋa̱r kɛ United States kä Paris, cikɛ cop rɛy wecä kä Juba. Tëëkɛ mi gɔaa mi ca kulɛ la̱t ram kɛl mi la businessman kiɛ ram min dan, ram mi la gua̱n nyɛ gathä kɛn ciekdɛ, tëëkɛ muc mi ci kɛn a ka̱m buɔ̱n duŋ basketball duŋ South Sudan. Ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl nyuakä kɛ naath in kɔ̱kiɛn. South Sudanese businessman cikɛ buɔ̱n kurɛ teni mëë ci ŋa̱r kɛ America moc kɛ dollar ti cuɔp kɛ ki̱ni ti kuɔr dollar. Ki̱ni ti kuɔr dollar kɛ yio̱w ti ci kɛn kɛ thöp, ti ci kɛn kɛ ka̱m buɔ̱n duŋ South Sudan kɛ tɛth lɔaacdiɛn kɛ mɛndan ca lät buɔ̱n basketball kä mɛn ci wä ŋa̱r rɛy wec kä Paris kɛn ŋa̱r wi̱i̱ in tin kɔ̱kiɛn. Ɛn wut ɛmɛ kɛn ciekdɛ kɛ naath ria̱ŋ ria̱ŋ kiɛ kɛ business people kiɛ nɛy ti mɔn ti la ji̱ nyɛ gath kä ti la gath ni ŋuak, kɛn ci kɛn dollar ti ŋuan ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ thöp. South Sudanese businessman Bibi Ali kɛnɛ ciekdɛ ci kɛn yio̱w ti cuɔp kɛ ki̱ni ti kuɔr kɛl dollar ci kɛn kɛ ka̱m basketball team duŋ South Sudan. Ɛ jɛ nɛn yɛn ɛmɔ kä jɛn thurä nɛmɛ. Cikɛ muc ɛmɛ ci kɛn ɛ thöp kɛ tɛth lɔaacdiɛn kɛ mɛndan ca lat ɛ Bright Star gua̱a̱thdan cikɛ wä ŋa̱r thi̱n ɛn wi̱ni. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn Bright Star cɛ ŋa̱r kɛnɛ team ti kɔ̱kiɛn kä cɛ ŋa̱r di̱t ni jɛn lo̱ŋ cɛ nyuɔ̱th bä kamdiɛn kɛnɛ Serbia, kä cɛ kamdiɛn bä kɛnɛ Puerto Rico, kɛ kamdiɛn kɛ United States America. Ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɣöö ci nɛy ti kiɛ businessman ɛmɛ cɛ yio̱w ti cop kɛ tɔ̱tɔ̱ni cɛ kɛ yuɔr piny kɛ tɛth lɔaacdɛ kɛ ɣöö nyuthɛ jɛ South Sudan ɛn ɣöö tɛth lɔcdɛ kɛ mɛndan ca lat ɛ buɔ̱n basketball kä duŋ South Sudan. Jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ di jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr kɔn ban nöŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Bia tekɛ mal, bye bye.